Viis päivä kesti Tallinnassa NS-liitu 12. esivõistlused lauatennises. Iga punkti pärast käis äge heitlus. Otsustasid tempo ja närvid. Eestlastest pääsesid finaalvõistlustele 6 mängijat. Medaliõnne oli aga ainult Signe Paisjärvel. Esikohta otsustav mäng Paisjärve ja leedulanna Palaišite vahel. Ühelt poolt aastate kokemused, teiselt poolt 14-aastane võidutahe. Leedulanna ründemäng kallutab vaekausi vennasvabariiki. Kuld on raske metall, ilma higita teda koju ei vii. Meeste paarismängus käib duell Avirin Novikovi ja Grinberg Kalnini vahel. Selle võiduga kindlustas Moskva üliõpilane Avirin endale 3. kuldmedali. Signe Paisjärv tõi vabariiki 3 hõbedat.